Seorang nenek tidak dikenal tampak membuka maskernya dan dengan sengaja batuk di hadapan seorang balita. Kejadian itu terekam dalam CCTV yang dirilis Departemen Kepolisian San Jose, California, Amerika Serikat. It should have never happened, but Mireya Mora says her one-year-old baby was attacked by a woman who intentionally coughed on his face. It happened so quick and I was in shock that Nenek yang diperkirakan berusia 60 tahun tersebut tampak masih bugar dan berdiri tegak. Dia membuka maskernya dan batuk dengan sengaja di hadapan seorang balita berusia 1 tahun. Ibu dari anak itu, Mireya Mora, meyakini kejadian itu terjadi di toko yogurt dan itu bukan kejadian tak disengaja. Menurut Mora, segalanya terjadi dengan sangat cepat dan kejadian tersebut membuatnya terkejut. Kepolisian kini tengah mencari tahu identitas nenek pelaku tersebut. Kepada ABC News, bagaimana dilansir Mirror, Mora mengatakan nenek tersebut batuk dengan sengaja di wajah putranya. Mora menduga si nenek kesal karena jarak antara satu dan lainnya begitu dekat dalam antrian. Menurutnya, putranya itu langsung agak demam setelah kejadian tapi sudah membaik. Dia berharap semoga saja putranya tidak mengidap virus corona. Kini, pihak kepolisian tengah melacak siapa nenek yang kira-kira berusia 60 tahun dan menjadi tersangka tersebut. She got close, she took off her mask really fast and she coughed on my son's face. The mother was waiting in line for frozen yogurt when the woman started telling her to keep her distance, even though Mireya was wearing a face mask and she was standing 6 feet away. Demikian informasi dari Tribun Jateng Update. Saksikan terus Tribun Jateng Update hanya di channel YouTube Tribun Jateng. Jangan lupa subscribe ya.